Buenas tardes, familia. Nuevamente nos congregamos hoy para entregar nuestra mayor alabanza y oración a nuestro Padre Celestial. Amado Padre, venimos, Señor, a tu presencia, con júbilo. Así como los profetas llamaban, Señor, a alabarte, ellos nos invitan en tu palabra, Señor. Cantad a Jehová un cántico nuevo. Tu alabanza desde el fin de la tierra, los que descienden al mar y cuanto hay en él, las costas y los moradores de ella. Alcen las voces, el desierto y sus ciudades, las aldeas donde habita Cedar. Canten los moradores de Sela y desde la cumbre de los montes den voces de júbilo. Den gloria a Jehová y anuncien sus loores en las costas. Y a este llamado, Señor, respondemos. Venimos ante ti a cantar con júbilo a ti, nuestro gran y soberano Dios, al único que reina sobre todo el universo, al único que merece la gloria, la honra y el honor. A ti, magnífico Señor, venimos con un corazón hambriento y sediento de tu presencia. A ti, Dios Todopoderoso, porque vivo estás en nuestra vida. Porque sigues reinando, Señor, con todo tu poder. Roto estaba mi corazón, pero tu mano me rescató. Del polvo yo volví a nacer, la salvación en ti encontré. Tu amor no puedo expresar, te seguiré por la
Así es, Señor. Venimos a exaltarte porque tú eres, Señor, nuestro Salvador, nuestro Redentor, el único que puede iluminar nuestra vida, Señor, el que puede enderezar nuestros senderos, Señor. Tú, Jesús, nuestro Salvador, a ti queremos levantar gloria, honra, honor, Señor. Reconocer que tú eres todo en nuestra vida, Señor, que tú eres el que nos da vida, que tú eres el que nos da aliento, que tú eres el que nos levanta cada mañana, que convence a nuestro corazón todo el amor que tú tienes por cada uno de nosotros, Señor. Por eso estamos aquí, rendidos ante ti, Señor, exponiéndonos a tu presencia, a tu maravillosa gracia, Señor, a esa luz que viene de ti, a esa luz para que al exponernos, Señor, ilumine nuestra vida, nuestra familia, nuestra iglesia, a todo este país, Señor. Es a tu luz a la que nos exponemos, que sea tu luz, Señor, en nuestra vida, cada instante, Señor. A ti, esa luz divina, venimos a exaltar. Del mundo, eres el sol de justicia.
comienzo a ver plenitud, plenitud. Levante tus manos, levante tu voz y comienzo a declarar hacia la luz en mi casa, hacia la luz en mi mente, hacia la luz en mi nación. Trayendo orden, trayendo vida, trayendo plenitud. Y me acuerdo de Efesios 5:14. Despiértate tú que duermes, levántate entre los muertos y te alumbrará Cristo. Dios está despertando a los que estaban adormecidos, los que estaban distraídos. Los llamamos a la luz, los llamamos a la luz, los desenfocados, los que estaban perdidos. Y aún, levántate entre los muertos, los que estaban separados del cuerpo, separados de su familia, separados de su propósito. Les amamos de muerte a vida. Vengan a la luz, vengan a la luz, vengan a la luz de Cristo. Alguien puede declarar si a la luz, si a la luz. Cristo Jesús, la luz del mundo, el único Rey que todo lo ordena, que todo lo transforma, que todo lo ilumina. Señor, nos declaramos dependientes de tu luz, Señor, de tu luz de justicia. Ante tu luz, Señor, estamos necesitando cada día ser iluminados por esta luz que solo viene de ti. Nos declaramos anhelantes de ti, Señor, reconociendo que tú eres la única fuente de luz, el único que puede saciar nuestras almas, nuestro espíritu y todo nuestro ser. Nos reconocemos, Señor, pobres en espíritu, porque tu palabra dice: bienaventurados los pobres en espíritu, porque de ellos es el reino de los cielos. Y anhelamos, Señor, tu reino aquí en la tierra. Anhelamos, Señor, que tu presencia habite en cada corazón, en cada familia, en esta nación que tan necesitada está de tu luz, de tu presencia, Señor, para que disipe todas las tinieblas que cubren a esta nación, Señor. Declaramos
tu nombre, sobre todo nombre, Cristo Jesús, y nos rendimos ante ti, Señor, reconociendo que somos pobres porque cada día necesitamos más y más de ti, Señor. Por conversar contigo, mi alma y mi carne solo se saciará al escuchar tu voz, un pobre como un pobre.
apagará, el fuego no se apagará en las naciones de la tierra. El fuego no se apagará, el fuego no se apagará, el fuego no se apagará. Señor, eres tú, Señor, el que mantiene este fuego en nuestro corazón, este fuego por tu presencia, Señor. Y eres tan maravilloso que tú, conociendo esa necesidad, Señor, eres tú el que nos atrae cada día con estos lazos de amor, con estos brazos extendidos, Señor, para hacernos entender que nuestro corazón, nuestro espíritu, nuestra alma, solo puede ser saciada en tu presencia, Señor. ¿Cómo conmueves nuestro corazón, Señor, con tanto amor? En cada detalle, Señor, estás tú. En cada circunstancia estás tú, Señor. Por eso venimos ante ti a reconocer que solo tú eres el que puede saciar nuestra hambre y nuestra sed, que nos puede saciar completamente, Señor, el único maravilloso ser que nos sostiene, que nos levanta. Y reconocemos, Señor, que es por tu gran fidelidad, solamente por tu fidelidad, Señor. ¿Cómo no agradecer, Señor, tu amor, tu misericordia, y el que nunca nos dejas, el que siempre eres tú, el que toma la iniciativa para buscarnos? Desde que amanece el día, Señor, cuando vemos la luz del sol que ilumina el cielo, ahí estás tú, diciéndonos: hijita, hijito, mírame, aquí estoy, yo soy tu padre, solo tienes que depender de mí, estoy a tu lado para sostenerte, nunca apartes tus ojos de mí. Señor, nos rendimos ante tu gran fidelidad. Solo tú eres fiel, Señor, no hay otro como tú. Reconocemos y te damos gracias, Señor, por tu gran fidelidad. Vamos a adorarlo con todo nuestro ser. Nuestro Dios es fiel, amén. Aleluya. ¡Vamos! Señor, eres fiel y tu Señor, eres fiel y tu misericordia eterna.
eres fiel. Señor, eres fiel y tu misericordia eterna por siempre. Señor, eres fiel y tu misericordia eterna. Oh, Señor, eres fiel y tu misericordia eterna. Gente, gente de toda lengua y nación, de generación a generación, te adoramos hoy. Aleluya, aleluya, te adoramos hoy. Eres el Así eres tú, Señor, eres fiel y tu misericordia eterna. Y todos juntos hoy, Señor, como familia, como hijos tuyos, venimos a exaltar tu nombre y a reconocer tu gran misericordia, tu gran fidelidad, Señor, tu gran amor, ese amor que nos atrae, que nos convence cada día, Señor, y no te cansas de repetirlo a nuestro corazón a través de tu palabra. Porque nos recuerda que en esto consiste el amor, no en que nosotros hayamos amado a Dios, sino en que Él nos amó a nosotros y envió a su Hijo en propiciación por nuestros pecados. Y no hay más grande muestra de amor que la que tú nos das, de entregar a tu Hijo por amor a cada uno de nosotros, Señor. ¿Y cuántas veces no entendemos y nos alejamos de ese amor, Señor? Hasta que entendemos que tu amor es el que nos sostiene cada día, Señor. Que eres tú el que nos buscaste a cada uno de los que estamos aquí, a cada uno de tus hijos. Tú nos buscaste, nos llamaste por nuestro nombre, Señor, para decirnos cuánto tú nos amabas, Señor. Cada día tú me demuestras cuánto tú me amas, Señor. A pesar de que me alejo, tú me atraes, Señor, con tu gran amor. Cuando te necesite, desde el momento cuando la mirada se, desde ese día cuando sola me encontraba, cuando tú mirada en mí se fue a poner, supe que me amabas, lo entendí, te supe que buscabas más de mí, que mucho tiempo me esperaste. Como un susurro fue tu voz en el silencio, cada día me amaba.
mucho tiempo me esperaste y no llegué, no. Supe que me amabas, aunque huí lejos de tu casa. Yo me fui con un beso y con amor me regalaste tu. Estoy aquí. Y estoy aquí. Mi dulce Señor. Ese eres tú, Señor. Tu gran amor. Ese que nos trae aquí, Señor. A gustarnos. A disfrutar de esta plenitud. Tú, de tu presencia, amado Padre, eres tú, Señor, que cada día conmueve mi corazón. Eres tú el Padre perfecto que yo necesito cada día. Cuánto amor, y yo no lo entendía. Cuánto amor, y yo no lo conocía, Señor. Solo cuando experimenté tu gran amor, entendí lo que es el verdadero amor. Este que no viene de un corazón humano, este que solo viene de un corazón divino, que es el tuyo. Tu perfecto amor, Señor, es el que yo declaro. Tu perfecto amor es el que atrae mi corazón a tu corazón, Señor. Hoy estoy aquí, Señor, porque reconozco que estoy necesitada de tu amor y porque quiero vivir, Señor, bajo tu gloria, que tu gloria sea en cada persona, Señor, disfrutándote, Señor, disfrutando lo que significas tú en la vida de un hombre, de una persona que te abre tu corazón, que se rinde a ti, Señor, que maneje nuestra vida. Maneja mi vida con hilos de amor. Que puso en mi alma, me lleva hasta él. La gloria de Dios, gigante y sagrada, me carga en sus brazos, alienta mis pasos, me llena de paz y miel. Sale a jugar cuando me viene a ver y me deja ganar. En la gloria de Dios tendré el descanso para mis pies. Con su manto mi frío desaparecerá.
que sea tu gloria, Señor, en la vida de cada uno de nosotros. Que sea tu gloria, Señor, en nuestra iglesia, en nuestra nación, Señor, en cada familia. Te damos gracias, amoroso Padre, por este tiempo maravilloso y santo que nos gozamos en tu presencia, Señor, que te ofrecemos con un corazón sincero, con un corazón gozoso, Señor, para que llegue a tus atrios como perfume grato a tus oídos, Señor, porque nace de corazones agradecidos, Señor, que reconocemos tu gloria, tu honra, tu poder, que tú eres el único Dios todopoderoso, y para ti sea por siempre, Señor, la alabanza, la gloria, el poder y el señorío. Te damos gracias nuevamente, Padre amado, por este tiempo, y quedamos en tu presencia, Espíritu Santo, en el nombre de Jesús. Amén.